Sebakul, oh, sebakul. Serialnya anak Betawi. Nanti gue kesana ya, ini lagi OTW. Ya udah tunggu situ aja ya. Dah. Gimana sih Pak? Lihat-lihat dong kalau misalnya parkir. Ah, gimana sih? Mundur. Udah nabrak ngomel lagi. Nah, Bapak ngapain di situ? Lah emang jalan ke situ, saya mau lewat mana ki Tapi urusan kan bisa saya. agak majuan atau agak munduran. Mbak, udah salah, harusnya tanggung jawab. Salah dari mana Lihat saya tuh tanya? motor saya Saya kan lecet. lagi mundur, tapi bapaknya di situ. Harusnya Bapak bisa Aduh. maju atau bisa mundur. Gimana sih? Spion saya sampai hilang nih. Spion saya sampai hilang. Apa ini? Ini loh dia. Masa Apa, saya Mbak? lagi mundur terus dia ada di situ? Ini kan nabrak. Lu lagi, Bil. Masya Allah, bikin masalah mulu lu. Ah, lu datang-datang ngomel-ngomel kayak orang kagak punya duit. Lah ini kenapa? Nih, gue ditabrak nih dari sini. Pion gue sampai copot nih. Lu begitu, Mbak. Dia di belakang, Pak. Saya lagi mundur. Harusnya kan dia bisa maju atau bisa mundur lagi Oh. gitu. Lihat-lihat. Lu yang salah, gue tuh dulu pernah punya mobil, dulu pernah kaya gue. Gue kasih tahu ya. Itu kan dulu, bukannya sekarang. Ya sama aja, artinya gue biasa bawa mobil. Nggak bisa begitu. Kalau salah tetap salah. Lah kan dia nggak ngeliat dia kayak mundurnya. Salahnya di mana sih tanya? Emang pasti nggak ngeliat gimana spion nggak? Ya enggak sih, nggak terlalu, tapi kan saya kan. Oh, Nah, iya, itu. Makanya akuin kalau Udah lu kesalahan. diem aja. Ah, lu lagi campur aja. Nih, motor gua. Kalau orang udah ngakuin kesalahan, lu kagak boleh begitu. Tuh. Mungkin, Pak, lain kali harus tengok-tengok dulu sebelum ini sebelum mundur gitu ya. Mbak, ini lagi belajar ya kayaknya ya? Iya, lagi belajar. Oh. Oh, pantesan. Ya udah, nggak usah nyalain. Dia Dia udah udah bilang. nyalain, Pak. Harusnya dia juga lihat-lihat. Udah, Oh, udah. minta maaf dong. Udah, udah. Nah, sekarang begini aja. Lihat nih. Copot spionnya. Lah, tapi itu kondisi mobil saya gimana kalau Iya, nabrak? iya, iya. Tabrak sebelah sini, ya. Lu jangan Iya, masa ngada-ngada. Enggak, gimana ceritanya? Yang ketabrak sebelah sini, pionnya situ yang jatuh. Ah, lu mau ngeduitin aja lu ya. Mali. Ini motor siapa? Motor siapa nih? Yang tahu gua. Aduh, udah, pulang, udah. Udah, sana, udah. Ah. Mbak, maafin ya temen saya ya. Dia emang begitu. Ya udah lama dia nggak ke ini, apa namanya, nggak perawatan di rumah sakit. Woi, ini bagaimana motor gua? Udah. Ah, ini pecat aja. Wah. Pecat aja, Mbak. Waduh, siapa ya? Waduh. Aduh, perut gua ngembek masih. Siapa sih nih? Si Kubil. Dah siapa sih kerjaannya nih? Ah, ini ronggeng bener-bener. Bil. Nih. Makanya, Bil, lu kalau mau lewat bilang-bilang permisi. Permisi, permisi, anak monyet yang lewat. Bil. Apes banget gua lewat sini. Mana mati motor gua jadinya. Makanya kalau lewat. Iya, duitnya mana ini? Duitnya kebiasaan. Ih, Gelap. Mana duit? Begitu ah. Lah potong ikan. Dasar suku mobil. Lewat-lewat aja depan orang, nggak mau permisi lagi sih lo. Alhamdulillah masakan udah siap. Cobain dulu dah. Kurang garam dah. Tambah lagi dah. Masih kurang kayaknya nih. Ini garam apaan ya? Dah, garam sih kagak ada rasanya. Wah, jangan-jangan nih garam palsu. Wah, beneran nih garam palsu.